dan dia berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Mungkin kita boleh ambil sedikit pengkongsian ilmu daripada Al-Fadhil Ustaz, combine-kan dengan penghijrahan beliau. Ustaz berdakwah dan juga macam mana ataupun bagaimana beliau mendekati orang yang belum lagi masuk Islam dan juga berhijrah daripada agama yang sebelumnya ke agama yang suci, iaitu agama Islam. Dan saya tak memanjangkan ucapan saya pada malam ini, saya terus menjemput Al-Fadhil Ustaz Abdul Halim bin Abbas untuk meneruskan perkongsian ilmu bersama kita pada malam ini, insyaAllah. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yang dihormati saudara pengurusi, saudara Jailani, Tuan Imam, saudara-saudara para pemimpin masyarakat, serta semua para jamaah, moga-moga dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala mendapat keampunannya dan berjuang untuk menegakkan syiarnya. Salawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang tidak bersekolah, tak punya sijil, tapi mampu membaca masyarakat, baca yang zahir dan baca yang batin, dan mampu merubah masyarakat jahiliyah yang hidup tanpa peraturan menjadi masyarakat yang selamat, yang Islam, yang akhirnya Allah Subhanahu wa taala pun memuji, kuntum khairu ummah, kamu adalah sebaik-baik umat. Kepada saya diberi tajuk hijrah pada malam ini. Hijrah ini adalah sunnah untuk membangunkan agama ini. Dalam Islam, dalam sejarah Nabi Muhammad SAW, hijrah yang besar ialah dua. Pertama, hijrah ke Habasyah, dan yang kedua, hijrah ke Madinah. Hijrah ke Habasyah ini berlaku ketika para sahabat ditekan, ditindas, dipaksa meninggalkan agama. Ada yang terbunuh dan ada yang tidak terbunuh, tetapi hidup dalam keadaan sangat menderita. Oleh sebab itu, Rasul memberi keizinan kepada sahabat untuk
berpindah ke Habsyah. Kata Nabi, di sana rajanya baik. Maka hijrahlah para sahabat secara senyap-senyap. Mereka bergerak. Ada yang sendiri-sendiri, ada yang kelompok kecil. Berbulan-bulan dalam perjalanan baru sampai ke Habasyah. Di sana mereka dipimpin oleh Ja'far bin Abi Thalib, sahabat Nabi yang kemudiannya wafat di Mu'tah. Makamnya ada di sana pada hari ini. Ja'far telah memimpin para sahabat dan berhadapan dengan Najasyi, Raja Habsyah, ketika Umar bin As diutus oleh masyarakat Quraisy di Mekah untuk membawa mereka pulang, kerana masyarakat Mekah anggap mereka jahat. Mereka adalah teroris. Mereka pengacau masyarakat, pemecah belah keluarga, membawa sihir dan macam-macam lagi. Ketika Umar bin As, politikus handal itu, sampai di kota Habsyah, maka dia berdepan dengan padri-padri Kristen di sana. Dia rasuah mereka untuk menyokong tindakannya. Muqawqis, Raja Habsyah waktu itu, Najasyi Raja Habsyah waktu itu tahu padri-padrinya telah diberi rasuah. Ketika dia menuntut untuk membawa kembali para sahabat ke Mekah, maka Najasyi panggil Ja'far, wakil daripada semua sahabat, untuk berdepan langsung dengan Umar bin As. Dan waktu itu berlaku satu dialog yang sangat berkesan untuk Muqawqis. Pertanyaan-pertanyaan kepada Ja'far dijawab dengan tuntas. Dan akhirnya kata Najasyi, perbedaan antara agama saya, agama Nasara yang saya pegang, dengan kamu hanya sebatas garis ini. Dia angkat tongkatnya, dia garis itu saja. Dia kata perbedaannya hanya sebatas garis ini saja. Tapi beberapa tahun kemudian Najasyi telah memeluk agama Islam. Dialah raja pertama di dunia yang memeluk agama Islam. Dan dia antar anaknya ke Madinah setelah Rasul berada di sana. Tetapi sayangnya anaknya itu tenggelam ketika dipukul, kapal mereka dipukul ribut besar di tengah Laut Merah. Hasil daripada sejarah ini, pada mulanya hanya 70 orang, waktu mereka pulang lebih 200 orang, dan telah beranak pinak dan bertambah kaum keluarga. Dari semua itu hanya seorang yang murtad, yang lain tidak murtad. Mereka pulang terus berjuang, berperang, berjihad menegakkan agama Allah ketika Rasul sudah berada di Madinah. Dan yang terakhir sekali, Rasul memilih 3.000 sahabat untuk berdepan dengan tentera Rom di Mu'tah. Pimpinan waktu itu yang pertama Ja'far bin Abi Thalib, yang kedua Zaid bin Harithah, dan yang ketiga Abdullah bin Rawahah. Dengan titik pesan, pergilah untuk selamat. Orang Yahudi sangat faham bahwasanya itu adalah ucapan Rasulullah, berarti mereka akan mati syahid. Oleh sebab itu Yahudi bercakap-cakap di belakang dengan bahasa-bahasa yang buruk untuk menakut-nakutkan mereka. Tapi mereka berangkat terus ke Mu'tah dan berlaku pertempuran yang hebat. Waktu itulah Rasul berdiri di mimbarnya di Masjid Madinah dan beri ulasan terus pertempuran itu berlaku.
Rasul menceritakan Ja'far menghayun pedangnya ke atas musuh-musuh daripada tentera-tentera Rom, dan akhirnya tangannya putus, dipegang bendera dengan tangan kiri, dan akhirnya tangannya juga putus, dia peluk bendera itu, dan akhirnya badannya diputus dua, dicincang oleh tentera Rom. Setelah itu bendera itu dipegang oleh Zaid bin Harisah. Nasib Zaid pun begitu juga. Zaid syahid di Mu'tah. Kemudian Rasul diam. Setiap mereka syahid, Rasul berkata rohnya dibawa oleh burung hijau menuju ke syurga. Tetapi ketika Abdullah bin Rawahah, asal orang Madinah, memimpin tentera itu, Rasul terdiam. Diam seketika. Dan kemudian Rasul menyambung menceritakan pertempuran itu yang akhirnya Abdullah bin Rawahah syahid. Setelah selesai peristiwa ini, ada sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa Rasul terdiam waktu Abdullah bin Rawahah memimpin pertempuran itu?" Kata Rasulullah, rohnya dibawa ke syurga oleh burung hijau. Dia rohnya diletak di atas katil di surga yang indah menawan. Tetapi sayangnya satu daripada katilnya, kaki katilnya bengkok. Sahabat bertanya, kenapa? Jawab Rasulullah, karena ada waktu yang hatinya taraddud, teragak-agak. Dua sahabat, yaitu Ja'far bin Abi Thalib, Zaid bin Harisah, dalam pertempuran itu tidak ada teragak-agak, terus bertempur. Tapi ketika bendera, setelah dua sahabatnya syahid, ketika bendera itu telah berada di tangannya, dia berfikir, apakah aku akan bertempur dengan berjalan kaki atau di atas kuda? Hatinya taraddud, apakah mau bertempur dengan berjalan kaki atau di atas kuda? Maka dia melompat turun ke bawah dan dia bunuh kudanya. Berarti dia istihar kepada orang Rom, saya tak akan balik, saya akan mati di sini untuk berhadapan dengan kamu. Rupa-rupanya dalam pertempuran dan jihad fi sabilillah ini tak boleh hati teragak-agak. Walau sekadar apakah aku mau bertempur dengan berjalan kaki atau di atas kuda, itu pun sudah cacat sedikit, hingga katilnya di surga cacat sebelah. Jamaah yang dirahmati Allah, bayangkan bagaimana hati kita zaman sekarang dengan Islam ini. Bukankah terlalu banyak taraddud hati orang dengan Islam ini? Bahkan ada yang menentang terang-terang hukum hakam Allah, tidak suka hukum hudud, tidak suka hukum furdah, tidak suka hukum jilbab, tutup aurat, itu hanya pakaian Arab, dan macam-macam lagi. Bolehlah kita banding hati kita di zaman ini berbanding dengan hati para sahabat. Kisah ini menunjukkan Rasul mau para sahabat ini, termasuk kita di akhir zaman, jangan teragak-agak dalam membela agama Allah Subhanahu wa taala. Sebab teragak-agak itu menyebabkan kurang pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jelas Rasul mengabarkan dengan jelas kurangnya, yaitu kaki katilnya cacat sebelah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita? Jangan-jangan katil pun tak dapat. Kalau boleh duduk di pinggir surga pun jadilah. Sebab terlalu banyak hal-hal yang menjadikan kita taraddud dalam perjuangan ini. Macam mana nak dakwah, duit tak ada. Macam mana nak dakwah, tak ada yang bantu. Macam mana nak dakwah, takut dengan penguasa-penguasa yang zalim. Macam mana kita nak dakwah, sokongan masyarakat tidak ada. Maka kita berhenti, maka kita mundur ke belakang, maksiat berkembang. Kita hanya berdoa, padahal waktu itu kita boleh bertindak dengan tangan kita, dengan orang yang ada kuasa boleh bertindak, menghapus kemungkaran dan kejahatan, memerangi maksiat dan kejahatan. Tapi hati penakut
kuasa ada di tangan, tapi penakut. Bukan lagi tarudud, takut kepada manusia. Padahal orang mukmin itu tidak ada takutnya. Lihat sejarah membuktikan. Waktu Dihyah Al-Kalbi, seorang sahabat yang kalau malaikat turun pun dalam wajahnya karena dia terlalu cantik, diutus oleh Rasulullah SAW membawa surat dakwah kepada Raja Rom, Heraklius. Dia bawa surat itu dengan pesan Rasulullah. Ketika Dihyah bertanya, sampai kata Rasulullah, kalau kamu bawa surat ini jaminnya surga. Sampai atau tak sampai? Sampai atau tak sampai, jamin surga. Maka Dihyah pergi seorang diri ke Syria. Bila dia tahu harus kepada Allah, akhirnya protokolnya memikirkan bagaimana cara nak bagi sampai surat Nabi kita kepada Heraklius. Protokolnya mengarahkan letak surat itu atas talam emas di depan pintu waktu Heraklius masuk ke dalam sebuah dewan besar untuk berdepan dengan menteri-menteri dan gubernur-gubernurnya. Ketika Heraklius lihat surat di dalam talam emas itu, dia minta surat itu dan minta dibaca. Setelah diterjemah ke bahasa Rom, Heraklius minta, mana pembawa surat ini? Datangkanlah Dihyah Al-Kalbi kepada Heraklius. Terjadi dialog yang panjang antara Dihyah dengan Heraklius. Dan waktu itu untuk mengesahkan benar atau tidak, dipanggil Abu Sufyan yang kebetulan waktu itu ada di Baitul Maqdis. Ditanya oleh Heraklius kepada Abu Sufyan, engkau kenal orang ini yang nama Muhammad? Saya kenal, dia orang kami, keturunan kami, keluarga kami. Bagaimana sikapnya? Sebenarnya Abu Sufyan berniat untuk berbohong, tapi keluh lidahnya waktu itu. Dia berkata dia orang benar dan bersikap benar. Apa yang dia ajar? Apa yang dia suruh? Dia suruh kepada kalimah Allah, ajak kami menyembah Allah. Abu Sufyan yang masih kafir, sembah berhala, mengaku Nabi Muhammad ajak sembah Allah. Bermacam-macam, berpuluh-puluh soalan dikemukakan kepada Abu Sufyan, semuanya dijawab dengan benar. Dan Dihyah ada dalam majlis itu. Yang terakhir sekali, kata Heraklius, bawa itu Dihyah pergi ke dalam kamar, periksa kemaluannya, sunat atau tidak, berkhitan atau tidak. Pengawalnya keluar mengatakan dia berkhitan. Kata Heraklius, nanti Muhammad dan pengikut-pengikutnya akan sampai ke tempat ini, sampai ke tempat aku duduk ini, dan saya akan pulang ke Konstantinopel dan tidak akan datang lagi. Benar. Setelah dia pulang, di zaman Umar bin Khattab, Umar menawan Baitul Maqdis dan Heraklius tidak datang lagi. Seorang Dihyah berdepan dengan raja terbesar dunia waktu itu. Raja itu pun gentar. Kenapa? Cahaya sinar keimanan yang ada di wajah, di mata Dihyah Al-Kalbi itu menyebabkan gentar jantung raja besar dunia itu. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, hari ini inilah manusia yang kita perlukan. Seorang saja boleh menggegarkan penguasa-penguasa besar. Hari ini penguasa besar dunia tidak takut. Umat Islam disembelih di Burma. Umat Islam dihina di berbagai negara. Masjid kita diroboh. Tidak ada pembelaan. Masa dahulu hanya seorang Dihyah. Belum ada apa-apanya. Belum ada masjid. Belum ada orang menganut agama Islam di Baitul Maqdis waktu itu. Heraklius mengatakan, mereka akan datang ke sini, saya akan pulang dan saya tak akan datang lagi. Kenapa? Cahaya keimanan yang menyerap, yang keluar daripada mata, daripada tubuh Dihyah Al-Kalbi itu menggegarkan jantung raja besar dunia itu. Saya ulangi, kita perlu orang seperti ini zaman ini untuk membela
agama Islam. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hijrah yang kedua adalah hijrah ke Madinah. Rasul diperintahkan hijrah setelah tidak ada jalan lagi untuk mengembangkan Islam di Mekah. Rasul keluar pada satu malam dari tingkap rumahnya yang waktu itu dikepung oleh 40 pemuda untuk membunuhnya. Dan Rasul tabur pasir di atas kepala mereka yang semuanya tertidur. Dan Rasul menuju ke gua Tur. Sampai di sana siang harinya mereka kepung gua itu. Tapi mereka tidak tunduk ke bawah untuk lihat ke bawah. Maka Rasul selamat. Waktu itu Abu Bakar menangis. Maka Rasul berkata, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Jangan takut dan dengan duka cita, Allah berserta kita. Rasul hijrah sampai di Madinah, disambut dengan lagu yang terkenal, dengan nasyid yang terkenal pada hari ini. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Kenapa Rasul pilih Madinah? Memang sewaktu beliau Isra telah digambarkan tempat ini Rasul akan pindah, akan hijrah. Tetapi di sisi lain, kerana ibu Rasulullah itu dari suku Bani Najjar yang berada di Madinah. Asalnya ialah Bani Najjar ini berkahwin dengan keturunan yang di atas daripada Abdul Muttalib dan Abu Thalib, dan mereka dapat anak yang bernama Abdul Muttalib. Sewaktu pimpinan di Mekah tidak ada penggantinya, maka Abdul Muttalib ini yang lahir di Madinah dibawa ke Mekah dan diasuh untuk jadi pemimpin. Dan beliaulah yang kemudian setelah mati bapaknya memimpin kota Madinah, kota Mekah. Apabila Rasul nak hijrah, dia pilih Madinah karena di sana ada keluarganya untuk memberi perlindungan. Selain itu, sebelum hijrah itu telah berlaku peperangan yang sangat dahsyat di Madinah, yang mana Yahudi yang berada di Madinah melaga-lagakan suku Aus dan Khazraj. Dalam peperangan itu Yahudi jual senjata pada Aus, jual senjata pada Khazraj, dan laga-lagakan mereka. Inilah sikap Yahudi sekarang. Beri senjata pada Rusia, beri senjata kepada Amerika, lagakan. Perangnya di Vietnam. Beri senjata kepada komunis, beri senjata kepada demokrasi. Belaganya di Syria. Ini memang kerja Yahudi daripada dulu. Dan setelah perang antara Aus dan Khazraj, banyak pemimpin yang mati, maka mereka berfikir, kita perlu ada pemimpin. Dan waktu itu orang Aus dan Khazraj telah dengar berita ada seorang nabi, ada seorang yang mengaku nabi di kota Mekah. Dan mereka yang dah berdamai waktu itu berkata, mari kita cepat-cepat mendahului Yahudi, kita bawa pemimpin itu ke sini. Mereka datang, pada mulanya hanya 7 orang. Terjadi Baitul Aqabah yang pertama, dan kemudian 70 orang lebih, 72 orang datang pada tahun berikutnya. Mereka bersumpah setia untuk membela Nabi kita Muhammad, dan mereka undang Nabi Muhammad untuk hijrah saja ke Madinah. Perjanjian itu dibuat di waktu malam di Jumratul Aqabah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasul pindah ke Madinah dan disambut oleh orang Madinah, memberi tempat, memberi rumah, memberi harta mereka, memberi nyawa mereka dalam membela Rasulullah SAW. Hasil pembelaan itu, mereka banyak yang mati syahid dalam membela agama Allah.
Dan dalam perjanjian waktu di Bai'atul Aqabah yang kedua, pemimpin Madinah bertanya kepada pengikutnya, kamu mengertikah semua apa perjanjian, apa hasil perjanjian yang kita buat dengan orang ini, maksudnya dengan Nabi Muhammad? Mereka diam, mereka tak tahu. Dia berkata, banyak pemimpin-pemimpin kita akan mati syahid dalam membela dia. Kalau kamu sanggup, silakan bersumpah setia. Kalau tidak, bubar, jangan bersumpah setia. Mereka semua bersumpah setia untuk membela Nabi Muhammad. Dan mereka buktikan itu. Dari sanalah Islam berkembang. Oleh sebab itu Islam perlu pembela-pembela yang setia, yang sanggup korban nyawa dan harta. Barulah Islam ini boleh naik. Kalau tidak, dia akan susut, akhirnya disembelih orang seperti di Myanmar. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hijrah penting. Dan kata Rasulullah, orang muhajirin akan berhijrah, tetapi orang Madinah akan tetap di kampungnya. Oleh sebab itu kita jarang jumpa orang Madinah di luar negara. Kenapa? Orang Madinah menitip pesan kepada anak cucu mereka, tak usahlah pergi jauh. Kamu pergi jauh, kamu tak akan jumpa kubur Nabi Muhammad di sana. Kubur Nabi Muhammad itu hanya di sini. Ini adalah pernyataan cinta mereka kepada Nabi Muhammad yang dititip pesan dari satu generasi ke satu generasi. Mereka berpesan tanpa henti supaya tetap duduk di Madinah, jangan pergi kemana-mana. Hanya kubur Rasulullah itu ada di sini. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tapi beda dengan sikap orang muhajirin. Dari awal dia hijrah dari Mekah ke Madinah, kemudian dari Madinah ke Rom, ke Parsi, ke Mesir. Bahkan keturunan-keturunan muhajirin inilah yang berhijrah ke Asia Tenggara. Habaib dari Yaman berhijrah ke Asia Tenggara. Bermula daripada Selatan Tai, Patani, Yala, Naratewat, Kedah, Perlis, Perak, Johor, masuk ke Sumatera, ke Aceh, ke Medan, Palembang, Jawa, dan terus sampai ke timur-timur. Dan sampai ke Mindanao, sampai ke Sulu. Mereka lah yang mengembangkan agama Islam di sini, yang akhirnya jadi negara Islam Asia Tenggara. Maka waktu itu tidak ada pasport. Orang Sulu boleh pergi ke Suluk di Melaka. Orang Jawa boleh pergi ke Semenanjung. Banyak kampung Jawa di sana. Orang Aceh boleh pergi ke Semenanjung. Banyak kampung Aceh di sana. Orang Kedah boleh duduk di Sumatera. Ada kampung Kedah di Aceh. Ada pulau tempat menetap orang Kedah di Medan. Orang Melayu Riau berpindah antara mereka. Riau pindah ke Melaka, orang Melaka pindah ke Riau. Dulu tidak ada pasport. Yang buat pasport ini Inggris, Belanda. Pasport ini mereka buat pasport untuk bergerak dari satu pelabuhan ke pelabuhan yang lain. Ini tujuannya untuk memecah belahkan kita. Dulu kita tak tahu. Kita adalah ukhuwah, berkasih sayang sesama kita. Perkawinan berlaku antara kita, musaharah kaum keluarga kita. Maka bersambunglah jalinan keluarga-keluarga ulama-ulama di Nusantara ini. Bersambung antara Patani dengan Riau, dengan Jawa dan sebagainya. Bersambung pejuang-pejuang Islam dari semua bahagian di Nusantara ini. Berlaku peperangan berpuluh-puluh kali antara pejuang-pejuang Islam dengan penjajah. Semua itu adalah hasil daripada perpaduan kaum muslimin. Sampailah kita merdeka. Islam berkembang hasil hijrah. Tapi British ketika dia tahu bagaimana nak menghancurkan Islam di negeri kita, dia bawa Hindu yang menyembah berhala ke sini. Dia bawa Cina untuk jadi kuli di sini. Memang pada mulanya kuli. Memang pada mulanya jaga kebun getah, kebun sawit saja. Tapi akhirnya ketika dia mau merdeka, dia kata boleh saya bagi kamu kemerdekaan, tapi dengan syarat kamu terima mereka jadi rakyat negeri ini. Maka pada waktu itu pemimpin kita terima mereka jadi rakyat. Dan tidak ada yang diusir pulang. Maka mereka jadi rakyat dan mereka berhak untuk menyatakan pendirian mereka, sikap mereka. Dan kita diberi undang-undang, peraturan
untuk menjaga negeri ini, namanya perlembagaan. Kitab itu mereka buat. Seorang saja yang buat kitab itu daripada orang Islam, 4 lagi adalah orang Nasor, seorang daripada Pakistan. Oleh sebab itu ada agama Islam adalah agama resmi dalam kitab undang-undang itu, perlembagaan undang-undang, dan diberi hak raja-raja karena raja-raja masih dimuliakan oleh rakyat negeri. Sekarang berlaku kekacauan dalam politik negara ini, bercelaru, kacau bilau. Maka agama makin merosot, LGBT dibela oleh setengah orang, dan banyak lagi kejahatan-kejahatan maksiat berani dibela oleh penegak-penegak mungkar ini. Bahkan kadang-kadang dari mulut orang Muslim sendiri. Saudara-saudara, kita perlu mengembalikan Islam ini semula, yaitu kembali kepada tapak asal, di mana yang membela Islam masa dulu adalah pembela-pembela agama, dan yang menjadi kepala gerakan agama waktu itu adalah raja-raja. Bila raja Islam, raja beriman, rakyatnya seluruhnya beriman. Tapi kalau raja tak beriman, rakyatnya juga hancur-hancai. Sebab rakyat dia akan ikut rajanya. Raja adalah yang menaungi rakyat, dan dia bernaung di bawah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Ini kepercayaan orang Melayu, dan kepercayaan itu belum terhakis, masih ada dalam jiwa orang Melayu. Maka kalau mau hidupkan agama, maka hendaklah kepala kaum, suku kaum ada kepalanya, ada ketuanya. Yang paling tinggi adalah raja-raja. Hendaklah para penguasa, raja-raja kembali memegang agama. Maksud saya bukan hanya nama, tapi laksanakan betul-betul agama, seperti Muhammad Al-Fatih yang memerintah Turki, seperti Salahuddin Al-Ayyubi yang mengusir tentera-tentera Salib. Kita sudah lama merindui raja-raja seperti ini. Kita sangat rindu, sebab itu kita angkat juga tangan kita waktu berdoa untuk raja-raja. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, harapan yang tinggi seperti itu belum berjaya. Walaupun waktu dulu UMNO mengatakan dia membela bangsa, agama dan negara. Dia bela bangsa, dia bela agama, dia bela negara, tapi dia tak bela agama. Akhirnya Barisan Nasional UMNO hancur, dan timbul satu golongan yang kita tak tahu apa warnanya, apa prinsip pegangan mereka. Mengaku Islam, memang benar, mereka adalah Islam, tapi warna Islam itu tidak jelas. Tidak ada yang berani mengatakan undang-undang negara ini perlu Al-Quran di atas segala-galanya. Belum ada yang berani menyebut begitu. Jadi saudara-saudara yang rahmati Allah, undang-undang kita masih kitab buatan manusia. Inilah yang ditentang oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili dalam sebuah bukunya, dalam perdebatannya dengan Tuan Haji Abdul Rahman Merbuk, Mursyid Diraja, orang kampung saya dan kebetulan keluarga saya. Dia membela Barisan Nasional UMNO, berdebat dengan Syekh Abdul Qadir Al-Mandili. Tuan-tuan perlu baca buku ini. Kebagusan undang-undang Islam dan kecelakaan undang-undang manusia. Betul-betul celaka. Seperti apa yang Syekh Qadir Mandili mengatakan. Syekh Qadir Mandili ini orang Batak. Orang Batak yang dari Sumatera. Datang belajar ke Gajah Mati, Kedah. Kemudian sambung pelajaran dan pindah ke Mekah. Mengajar di Masjid Haram Mekah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ulama-ulama pewaris Nabi inilah yang mempertahankan agama. Kita masih harap agama ini akan terbangun dengan baik ketika ulama-ulama pewaris Nabi ini berani muncul ke hadapan. Tapi kalau ulama-ulama jadi ulama usuk yang boleh diperjualbeli, perkara yang haram dihalalkan, perkara yang halal diharamkan, agamanya akan hancur dan nanti akan terjadi seperti apa yang terjadi di Myanmar. Kita memang simpati kepada saudara-saudara kita di Myanmar, tapi tolong baca sejarah mereka. Bagaimana mereka hancurkan agama mereka sendiri dengan melakukan yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Mungkin tuan-tuan tidak duduk di Myanmar, saya pun tidak duduk di Myanmar. Dulu yang memimpin pergerakan Islam di Myanmar adalah bapak saudara saya, Haji Daud. Yang dulu Jenderal Lee Win berkata, Haji Daud menyusun kepala orang kami dari Ranung sampai Ranggut. Coba lihat peta sejauh mana Ranung sampai ke Ranggut. Sebab bagi Haji Daud, seorang Islam dibunuh
dia akan balas 10. Waktu itu Nemin pun tak berani. Tapi sekarang umat Islam disembelih ikut suka hati mereka. Kita hanya menangis di masjid-masjid kita, bagi sumbangan sikit-sikit, membela tidak berani. Pak saudara saya adalah pembela ni. Setelah tua dia tak mampu lagi, dia pulang tinggal di Langkawi dan meninggal dikebumikan di air hangat Langkawi. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hijrah ini penting. Orang kafir pun mau membawa agamanya, dia hijrah juga. Orang Islam mau membawa agama pun hijrah juga. Dan mereka akan bawa budaya mereka masing-masing. Kalau kita lihat Asia Tenggara ini, awalnya dulu agamanya adalah Buddha. Tapi Buddha berdepan dengan Hindu kalah. Hanya tinggal di utara, di sebelah Thailand, dan hanya tinggal di Bali. Maka Hindu menang. Pusat negara Hindu itu di Gangga Negara, di selatan Gunung Jerai, di kampung saya di Merbuk, batu pahat yang masih digali orang untuk lihat berhala. Beribu-ribu tahun Hindu tegak kekuasaannya di sini. Datang Islam, Hindu berdepan dengan Islam, kalah Hindu, dan Islam dapat tegak. Beratus-ratus tahun Islam tegak di sini. Wujud undang-undang Islam di negeri-negeri di Asia Tenggara ini. Datang kaum Salib, datang Spanyol, datang Portugis, datang Belanda, dan datang Inggris. Mereka pecah-pecahkan negara ini. Mereka caing-caingkan negara ini. Mereka berkuasa. Malaysia, tanah Melayu diambil oleh British. Belanda yang negerinya sebesar buah kelapa saja di Eropah, ambil Indonesia yang besar. Spanyol ambil Filipina. Sedangkan dulu di sana sultannya Sultan Sulaiman. Manila itu nama asalnya Fi Amanillah. Kenapa dia namanya Fi Amanillah? Karena setelah kalah di Melaka, mereka menyeberang ke Pulau Borneo. Dari Borneo mereka pergi ke sebelah utara sampai di Fi Amanillah. Bila Spanyol tawan tempat itu, mengalahkan Sultan Sulaiman, diganti dengan Manila. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam sepanjang sejarah kaum Salib memerintah Asia Tenggara ini, perlawanan terus berlaku. Munculnya pejuang-pejuang di Indonesia, munculnya pejuang-pejuang di Tanah Melayu, Mat Kirau, Datuk Bahaman, Siamang Gagak, macam-macam lagi. Munculnya Ohar Muzakkar yang sezaman dengan Soekarno. Sebelum itu Syekh Yusuf Tajul Kholwati. Belanda akhirnya tangkap dia setelah berperang di Jawa Barat, buang ke Ceylon. Dari Ceylon dibuang ke Afrika Selatan. Kenapa? Karena setiap kali orang pulang haji singgah di Ceylon, Syekh Yusuf pesan, kamu satu nyawa Belanda, baru dapat pahala di sisi Allah. Setiap orang haji balik, dia akan ambil satu nyawa Belanda. Akhirnya Belanda dapat kesan, oh di sana gurunya. Dipindahkan 49 orang pengikut Syekh Yusuf dengan Syekh Yusuf sekali ke Cape Town dan meninggal dia di sana. Mandela sangat menghormati Tuan Syekh ini. Dia berdiri di depan kuburnya dan dia beri tabik hormat. Dan Soeharto pergi melawat kubur itu. Dan penyair terbesar Indonesia membuat satu sajak yang terkenal. Tuan Guru, tulang belulangmu pun masih ditakuti oleh Belanda. Dah jadi tulang pun Belanda takut lagi. Begitulah para pejuang. Fanatiknya orang kepada beliau. Makamnya 4. Satu di Cape Town, satu di Ceylon, satu lagi di Jawa Barat, satu lagi di Sulawesi, di kampung asalnya, kampung di Goa. 4 makamnya didirikan orang untuk ziarah dan memberi penghormatan. Padahal yang sebenarnya di Afrika Selatan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitulah para pejuang. Ada yang hijrah kerana terpaksa, seperti ditangkap Belanda dan dibuang dari satu tempat ke satu tempat. Namun semangat juangnya tetap hidup, tak pernah mati-mati.
Ada berhijrah karena sukarela. Hijrah karena terpaksa, satu contohnya ialah orang petani. Rela, Naratewat, empat daerah di selatan Thai yang dulunya adalah sebuah kerajaan besar. Mereka pernah mengantar 1000 buah kapal untuk menyerang Ayutthaya, ibu negara Thailand. Tapi serangan itu tidak berjaya. Akhirnya mereka diserang dan mereka ditawan oleh Thailand. Kalau Thailand tidak mau lepas, ya adalah karena dendam yang lama. Memang dendam itu memang lama. Hampir-hampir jatuh Ayutthaya dibuat oleh mereka. Akhirnya 4 daerah selatan Thai ditawan sampai sekarang. Maka masih berlaku pertempuran sampai sekarang. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, waktu umat Islam di selatan Thai kalah, telinga mereka dicucuk, 100 orang satu rotan seni itu dicucuk di telinga, dibawa jalan kaki daripada Patani sampai ke Bangkok. Sampai di Bangkok diperintah gali parit dengan tangan, kelong air mata. Setelah selesai kelong itu bertahun-tahun, maka Raja Siam, Raja Thailand beritahu, tepi-tepi itu kau ambillah untuk tanah kamu. Mereka dibebaskan. Mereka tetap mempertahankan Islam. Sekarang ada lebih 300 masjid di dalam kota Bangkok. Dulu tempat yang mereka buat kelong itu di luar kota. Sekarang sudah jadi tengah bandar. Jadi Muslim Thailand jadi orang kaya sekarang. Karena mereka sudah ada harta di tengah bandar. Ini percaturan Allah Subhanahu wa taala. Mereka hijrah terpaksa, menderita. Banyak yang mati dalam perjalanan itu, tapi anak cucu mereka boleh tegakkan Islam di sana. Dan baru 3 hari yang lalu saya ziarah Tuan Guru Ahmad Pulau Bidin yang memimpin Tarekat Naqsyabandi di Kedah. Dia sering diulangi oleh Jeneral Penguasa Selatan Thai yang baru memeluk agama Islam di tangan Tuan Guru tersebut, dan dia dibawa ke Suralaya, ke pusat Tarekat Naqsyabandi yang dipimpin oleh Abah Hanu. Jadi sekarang pemimpin Selatan Thai yang dulunya Buddha telah memeluk agama Islam. Dia sudah mula masuk ke pondok-pondok untuk kerjasama. Jadi para jamaah, setelah sekian ratus tahun menderita umat Islam di bawah tentera Thai, baru tahun ini Jenderal yang menguasai Selatan Thai ini telah memeluk agama Islam. Dan kita harap banyak lagi akan terjadi, seperti berlakunya peristiwa tentera Mongol memeluk agama Islam setelah mereka tawan Baghdad. Itu berlaku 100 tahun selepas mereka menjajah, membunuh semau-maunya. Ini adalah sejarah hijrah dan pindah. Saya selalu berjalan di Asia Tenggara ini, terbang dari satu kota ke kota yang lain, dari satu bandar ke bandar yang lain. Di pesawat terbang selalu ada Cina. Saya tanya, saudara mau kemana? Mau ke Manila. Ada apa di sana? Ada pakcik saya, ada ipar saya, ada penegaan saya. Dari Kuala Lumpur ke Jakarta, sebelah saya Cina juga. Saya tanya begitu, saudara mau ke Jakarta? Ya. Untuk apa? Ya, ada keluarga saya. Begitulah setiap perjalanan, kalau ada orang Cina saya akan tanya sebelah saya, dan mereka akan cerita. Mereka ada harta, ada keluarga, ada yang terlibat dalam politik, dan ada yang dalam tentera. Jadi hasil perniagaan perpindahan datuk nenek mereka dulu yang miskin, seperti Bonsio, kerja angkut tai aja masa dulu. Bonsio itu kerjanya angkut tai dari satu tanah ke tanah yang lain. Ketika UMNO berkuasa di Pulau Pinang, memberi lesen motor Honda kepada Sulaiman Palestin. Sulaiman Palestin ini boleh berbahasa Yahudi dan belajar di Mekah, Madinah dan di Palestin. Dia tak tahu berniaga, dia beri kepada Bonsio. Akhirnya Bonsio yang mengedar motor Honda di seluruh Malaysia dan jadi jutawan terkenal sampai hari ini. Ini adalah hasil pindah dari Hong Kong, pindah daripada Beijing, pindah daripada negeri Cina. Yang miskin akhirnya berubah hidup mereka. Begitu juga umat Islam
Jawa pindah daripada Indonesia ke Suriname. Sekarang ini ada 6 menteri Islam di sana, orang Jawa. Orang Jawa yang tak tahu cakap Melayu, dia hanya boleh berbahasa Inggris. Pergi sana asalnya hanya untuk menjadi kuli memotong pokok tebu di ladang tebu. Sekarang sudah bergerak dalam dunia politik dan berkuasa di sana. Begitu juga di Afrika Selatan. Keturunan Syekh Yusuf Tajul Khalwati punya mahat tahfiz yang terbaik di sana. Mereka masih pertahankan Islam. Mereka Bugis, badannya besar, tapi tak tahu cakap Melayu, tak tahu cakap Bugis. Tapi mereka tetap membawa iman dan Islam. Ini hasil hijrah. Oleh sebab itu berani-beranilah hijrah, berani-beranilah pindah. Kalau tak berani, kita akan tetap ketinggalan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekarang orang Syria datang ke kita, orang Palestina datang ke kita, tapi mereka terpaksa. Hijrah mereka terpaksa. Walaupun terpaksa, mungkin juga akan memberi keuntungan pada mereka satu masa nanti. Allah kadang-kadang mau memaksa seseorang, dibuat berbagai peristiwa yang kita terpaksa. Dengan paksaan itu, akhirnya kita berjaya. Jamaah rahmat Allah Subhanahu wa taala, agama Islam yang kita anuti ini, saya ulangi, dia perlu pembela. Di masa Rasulullah yang membelanya adalah orang Madinah. Setelah agama ini dibantai oleh kaum salib, maka yang membelanya orang Kurdi. Salahuddin itu bukan orang Arab, dia adalah orang Kurdi. Setelah Baghdad jatuh ke tangan Mongol, agama Islam ini dibela pula oleh orang Mongol. Agama Islam berkembang di India bukan oleh orang Arab, tapi oleh orang Mongol. Kalau tidak ada orang Mongol, maka Islam tidak berkembang di India. Taj Mahal dibuat oleh orang Mongol. Di Asia Tenggara ini, Islam berkembang adalah daripada anak cucu Rasulullah, Habaib, Said. Mereka hijrah di sana daripada Yaman, daripada Baghdad, daripada Mesir, masuk ke sini. Tapi di sini ada pembela. Siapa? Orang Melayu ini sikapnya sangat baik. Orang Arab itu datang, dia bagi tempat, dia layani dengan baik, dia bela. Sampai-sampai ada orang-orang di Jawa masih ada sifatnya. Kalau dia tahu seseorang itu keturunan Rasulullah, dia minta untuk mengawini anak gadisnya. Lepas itu kamu nak cerai itu pulang katanya. Tapi yang saya nak keturunan Rasulullah itu. Ini salah satu sifat yang baik yang ada pada orang Jawa. Bukan Said ini mau ambil peluang. Tapi kalau ada peluang apalagi kan. Nah, tapi bukan Said ini mau ambil peluang. Tapi mereka itu menghargai keturunan Rasulullah. Mereka mau di tengah keluarga mereka ada keturunan Rasulullah. Sebab Rasulullah berpesan, satu jamaah, satu kumpulan perlu adanya zuriatku. Karena jamaah itu akan tenang, tidak bergoyang. Tapi kalau zuriat ini sudah diketepikan, akan bergoyang. Sebab itu dalam undang-undang negeri Kedah yang lama, sebelum merdeka, beratus-ratus tahun sebelumnya, ada undang-undang kerajaan negeri Kedah, hendaklah menteri besar daripada Said atau Habaib. Tapi yang terakhir sudah tak ada lagi Habaib ini. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sekarang duduk di satu zaman di mana Islam ini sedang menghadapi masa kemerosotan. Tapi di sisi lain Islam menghadapi masa kebangkitan. Saya mau menggambarkan sedikit keadaan di Sabah, karena saya diarahkan untuk pergi dakwah di Sabah pada tahun 1981. Saya pergi membawa 3 orang pendakwah di bawah saya. Zul Adnan Harun ada di sini. Kemudian Adnan Muhammad Yusuf dan Azizan Ali. 3 orang ini belasan tahun waktu itu. Saya pergi ke Sabah, bawa mereka, dan mereka yang bergerak di bawah saya berulang-ulang tiap-tiap bulan. Waktu itu banyak masjid yang kalau imam tempatan naik ke atas, kita tak berani niat makmum. Sebab Fatihahnya jelas tak sah. Bacaannya, makhrajnya tak betul. Kadang-kadang bertukar depan belakang.
Inilah tahun 81. Tapi sekarang di semua masjid-masjid di Sabah tidak ada yang tidak hafiz. Karena mu'alaf ini bila mereka diislamkan, setelah mereka dapat anak, mereka antar anak mereka ke ma'had tahfiz, terutama di Kubang Bujuk yang paling banyak di Terengganu. Dari sana mereka pulang dan mereka dapat tempat untuk menjadi imam di bandar-bandar di Sabah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, masa dahulu hanya imam di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu itu sajalah yang paling fasih. Di tempat lain, ya Allah, Tuhan saja yang tahu. Jadi saya hanya puas hati kalau sembahyang di Masjid Bandaraya, Masjid Kota Kinabalu. Tapi kalau masjid lain seram nak sembahyang, cemas, dah jelas tak sah. Jadi kita naik mufarakah aja lah, ikut juga rokok sujud sama mereka. Dalam pada itu, di tengah masyarakat mereka ada yang memeluk agama Islam yang dihasilkan oleh Tun Mustafa. Tun Mustafa ini anak kepada Paduka Mat Saleh, bukan anak kepada Datuk Harun. Datuk Harun itu dalam surat beranak saja. Anak yang sebenarnya ialah anak kepada Paduka Mat Saleh yang berperang dengan British di Pulau Gaya. Jadi Datuk Harun ini membuat gerakan dakwah besar-besaran, mengislamkan beribu-ribu orang. Kalau tak mau Islam, dia bagi tawaran 1000 ekar kayu balak saya bagi pada kamu, kamu masuk Islam. Jadi ada padri-padri yang masuk Islam karena dapat kayu balak. Selepas Islam dibawa ke Mekah, dia umrahkan atau haji, lepas itu balik mereka. Dan Tun Mustafa bawa guru-guru dari Mekah, anak murid kepada Syekh Abdul Qadir Al-Mandini, terutama yang banyak dari orang Kedah. Jadi banyaklah orang-orang Kedah di zaman Tun Mustafa yang berdakwah di sana. Tapi walau macam mana pun, karena terlampau banyak yang memeluk agama Islam, kesempatan untuk berdakwah itu tak cukup tenaga. Maka ada yang ketinggalan. Jadi ada yang ketinggalan, ada yang kembali murtad, ada yang tidak murtad tapi hidup dalam fasik. Pernah ada satu kejadian di Keningau, meninggallah seorang pembesar juga di daerah situ. Maka istrinya datang kepada Imam Jaslin. Imam Jaslin diberitahu oleh istrinya, Tuan Imam, suami saya berpesan seminggu sebelum meninggal, dia adalah orang Islam dan dia mau dikuburkan, dikafankan, disembayangkan oleh orang Islam dan dikuburkan di kuburan orang Islam. Imam Jaslin jadi terkejut. Kenapa? Dia tahu rumah itu suasana hidupnya tidak Islami dan anak-anaknya semua Kristen. Memang anak-anaknya pegawai tinggi belakang, tapi semua Kristen. Jadi Imam Jaslin bincang dengan teman-temannya, macam mana kita buat ini? Kata kawan-kawannya, ya kita pergilah ke rumah itu. Dia minta begitu dan dia mengaku dia masih Islam. Mungkin dia mati dengan kalimat la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Jadi Imam Jaslin pergi situ, samak dulu rumah itu. Setelah samak, mandikan, kafankan dan kebumikan di kuburan orang Islam. Jadi jelas ada orang yang hidupnya tidak Islami tapi masih ada akidah. Sampai dia nak mati pun dia pesan juga kepada istrinya, aku ini orang Islam. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya pergi ke sebuah kampung di daerah Paitan. Orang-orang kampung itu datang kepada saya dan dia tahu ni orang jauh datang nak berdakwah. Waktu itu jalan masih tanah merah, berlumpur. Kami terpaksa bawa kereta naik atas rakit menyeberang sungai. Mereka merongok mengatakan, Ustaz, kami susah nak sembahyang, tak ada imam. Kami tak sembahyang ni kerana tak ada imam. Saya kata kepada mereka, beri anak kamu pada saya. Saya akan bawa ke Semenanjung, saya akan masuk ke sekolah agama, saya akan ajar mereka sampai boleh jadi imam. Di kampung itu diberi pada saya 4 anak, 2 lelaki, 2 perempuan.
saya bawa ke kota Kinabalu di Ma'had Tahfiz Asy-Syatibiyah. Seorang daripadanya bernama Osman. Osman ini selama 3 tahun belajar tahfiz boleh hafal Quran. Dari umur 11 tahun 3 tahun belajar hafal Quran 30 juz. Anak kampung, otaknya bersih, tak ada apa-apa dalam kepalanya, dia hafal cepat. Kemudian yang perempuan satu balik semula ke kampung, 2 lagi belajar di Semenanjung, belajar di Kedah di tempat saya, kemudian pindah ke Alostar, pindah ke Kelantan, sekarang balik menjadi pendakwah di sana. Kami beri kepada dia motor untuk dia mudah masuk kampung dan beri biaya setiap bulan untuk membiayai keluarganya. Inilah di antara gerakan-gerakan yang kita buat di Paitan. Sekarang ini di Paitan ada pula kawan-kawan kita di Semenanjung ikut saya pergi ke sana. Mereka sangka mudah ikut. Sampai di sana, dah sampai ke sana baru tahu. Rupanya nak sampai ke Paitan itu paling sikit 6 jam. Dan dari tepi jalan nak masuk ke dalam 1 jam pula. Jalannya berlumpur. Dah sampai di sana kita hanya bertemu dukun. Bukan bertemu orang Islam, bertemu dukun. Dukun itu berkata, kalau di kampung ini ada masjid, ada surau, ada bawang, maksudnya kubah, akan ada orang masuk Islam. Dia memang dukun Islam. Dan dukun ini hebat. Kalau orang mau bunuh orang, pergi jumpa dia, dia boleh jampi sampai mati. Hebatnya dia. Tapi dia dah bertaubat. Jadi kata dia, ambil tanah saya itu, buat surau di situ. Kalau ada yang ada surau, akan ada memeluk agama Islam. Saya waktu itu jalan ke sana dengan Ustaz Johari Murad. Johari Murad ini pernah menjadi timbalan ketua setiausaha di Kementerian Belia di waktu Datuk Seri Najib jadi menteri belia. Dia berhenti, dia pergi belajar agama di Pasir Tumbuh Kelantan, kemudian belajar di Yaman, kemudian belajar di Syria. 10 tahun kemudian dia balik buka pondok di Kedah. Ustaz Johari ikut saya. Dia dengar permintaan orang kampung. Dia balik ke Kedah, dia kempen, seru orang ramai, orang kumpul duit, dia beli sebuah chainsaw RM4,000, kita bagi kepada Limran, anak dukun. Setelah sebulan kemudian saya pergi. Waktu kayu itu baru susun, belum naik bangunan, sudah ada 9 orang memeluk agama Islam. Betul, kata dukun itu, kalau ada surau akan ada orang masuk Islam. Sampai sekarang Limran itu sembahyang pun tak tentu arah lagi, bacaannya pun tak begitu betul lagi. Dia sudah mengislamkan 50 orang. Dia seorang saja dah mengislamkan 50 orang. Dan dari 50 itu hanya 1 yang murtad. Jadi jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sangat berbeda daripada di sini. Bertahun-tahun ceramah di masjid. Kadang-kadang masjid itu penuh dengan problem pagi sampai malam, kan? Tapi payah mau dapat 1 orang memeluk agama Islam. Ini adalah dunia Kuala Lumpur. Selain daripada itu, di sini kalau pergi dakwah, pendakwah dapat duit. Sekali ceramah 250. Kalau 4 kali ceramah 1 hari 1,000. Sebab itu ustaz-ustaz gendut-gendut makan banyak, kan? Saya dakwah di sana sekali pergi habis 250. Minyak kereta, makanan kita bawa, pakaian kita bagi kepada mereka, buku-buku. Sekali jalan 250. 2 kali 500. 3 kali coba kira. Jadi di sana perlu dana yang cukup banyak untuk berdakwah. Tapi kita puas hati karena bila kita dakwah sekejap aja ada orang memeluk agama Islam. Saya sudah 2 minggu di sini, minggu kedua. Di rumah saya sudah ada 5 orang memeluk agama Islam. Saya datang sini, di sana ada memeluk agama Islam. Anak saya pergi ambil dari mereka. Bila mereka nak Islam, mereka mau diislamkan oleh ustaz itu yang pakai serban. Kenapa tak pergi ke pejabat agama? Lambat ustaz, lambat dapat surat tanda pengislaman. Kadang-kadang kami bertahun-tahun. Jadi
kita bawa mereka ke Kota Kinabalu, langsung bawa ke Jabatan Agama Islam di Kota Kinabalu, cepat dapat surat dan keluar duit zakat daripada Jabatan Agama Islam. Setelah mereka ini Islam, inilah guru-guru yang kita lantik yang kita asuh di Semenanjung mengajar di tempat-tempat mereka. Guru-guru inilah yang kita biayai. Jadi para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin tuan-tuan tanya, di mana dapat duit? Biaya tiap bulan sekurang-kurangnya saya dengan keluarga saya dan pendakwah-pendakwah saya sekurang-kurang Rp40.000 setiap bulan. Itu adalah daripada sumbangan-sumbangan yang kita tak tahu dari hamba Allah mana. Ada daripada Australia, ada daripada New Zealand, ada daripada Amerika, ada daripada negara-negara Arab masuk ke akaun istri saya, akaun Yayasan Tarbiyatun Nisa yang kami bangunkan. Dan di rumah kami itu kadang-kadang ada sampai 5 tan pakaian yang diantar di Semenanjung ini dan juga di Sabah. Berlungguk pakaian di bawah khemah yang begini. Dan ada kadang-kadang orang bagi beras beratus-ratus kampung. Beras itu kita antar ke pendalaman. Jadi sekarang saya tak berdakwah bercakap lagi, bawa barang bagi pada mereka, bawa pakaian beri pada mereka, bawa beras bagi pada mereka. Kadang-kadang bawa periuk besar-besar, masak bubur pada mereka, bubur lambuk. Kalau bulan puasa kadang-kadang sampai 10.000 mangkuk satu hari, paling kurang 4.000. Itu adalah semua sumbangan daripada masyarakat. Jadi kerjasama yang begini ya menyebabkan dakwah kami lancar. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kadang-kadang kita sedih. Kita tidur malam, tiba-tiba datang orang bawa anak gadis yang lari daripada rumahnya, lompat dari tingkap, keluar dari rumahnya, minta perlindungan di tempat kita. Kenapa? Dia dah dikurung berbulan-bulan oleh keluarganya. Dia nak masuk agama Islam, dia nak beriman, tapi keluarganya kurung amat dalam rumah. Entah macam mana dia dapat lepas, dia terjun dari tingkap, berjalan kaki tanpa kasut. Dia pun heran, kata tempat saya itu banyak anjing, tapi malam itu anjing tak berbunyi. Dia kebetulan dia curi telefon dia keluarganya, dia telefon kawannya dan kawannya ambil tengah malam dan bawa kepada kita. Hal-hal ini adalah perkara biasa. Kalau dulu ada mereka yang kita dakwah, dia minta tukar nama Masyitah. Saya kata, nah ini nama Masyitah ini bahaya. Masyitah ini mati kena rebus. Tak apa Ustaz, saya sanggup. Okey, kalau kau sanggup, silalah terima nama ini. 2 bulan saja dia di sekolah, di asrama, dibawa pindah oleh keluarganya ke asrama lain yang lebih banyak majoriti Kristian, dari Membakut ke Beaufort. 2 bulan di asrama itu dia ditarik, hilang. Kita tak tahu, tak dapat menghubunginya lagi. Satu hari sampai kepada kita satu surat daripada seorang gadis Kristen, kawan. Di surat itu ada titisan air mata. Dia berkata, Ustaz, saya tak tahu apakah saya dapat hidup lagi besok pagi. Ini penyiksaan yang sangat berat yang saya alami. Tolonglah saya. Surat itu kami masih simpan daripada tahun 80 sampai sekarang. Tahun 80-an sampai sekarang. Sebagai kenangan manis di atas penderitaan. Kebetulan pada waktu itu Ketua Polis Negeri Sabah, Datuk Syahir, seorang yang sangat akrab dengan dakwah. Dia hantar intelijen dia, ambil itu gadis dan sampai di Kota Kinabalu, kita pakaikan kuda, naikkan kapal terbang, bawa ke Kuala Lumpur. Dan kemudian kita kawinkan dengan seorang guru sekolah menengah. Itu adalah perkara-perkara yang jelas terjadi. Mungkin tuan-tuan kenal penyanyi Rehan terkenal, Nazri Rehan. Tahukah tuan-tuan di belakangnya apa sejarahnya? Dia itu nak dibunuh oleh ayahnya, Nazri Rehan. Isteri saya yang ambil dia dari rumah dan dibawa ke sini. Kami sekolahkan di sini. Sekarang dia jadi orang ngetop. Dia buka pondok sekarang di Ranam. Ada 2 pondok yang dia buka. Ini hasil daripada dakwah. Dan ada seorang lagi yang
lebih besar pondoknya daripada Nazri Rehan, namanya Nazri Lebon. Dia ini di waktu sekolah menengah di Kota Merudu, penentang Islam yang paling kuat, yang paling dahsyat. Dia menentang kenapa? Pada bulan puasa, orang Islam dapat makanan istimewa sebab boleh berbuka puasa. Orang Kristen tak dapat. Ini katanya diskriminasi. Marah dia. Tiba-tiba satu hari dia pergi jumpa satu ustaz, saya mau masuk Islam. Kenapa? Karena pada malam itu, sebelum dia istighfar mau masuk Islam, dia bermimpi bertemu dengan Rasulullah. Dan Rasulullah ajar dia syahadat. Besok pagi dia jumpa ustaz. Ustaz tu kata tak mau, saya tak mau. Kamu menentang Islam selamanya. Ustaz tu tolak. Dia terpaksa cari satu orang lain dan dia memeluk agama Islam. Kami bawa ke Semenanjung, kami sekolahkan di sini. Itu hanya beberapa bulan. Kemudian dia balik ke sana. Dia berdakwah. Sekarang dia buka pondok terbesar yang di Sabah, namanya Pusat Transit Mu'alaf, Rumah Transit Mu'alaf di Ranau. Jadi rupanya untuk membangun agama ini mesti ada hal-hal yang aneh juga. Mimpi jumpa Rasulullah misalnya. Penentang yang awal kan. Kalaulah dia mati waktu itu, mati kafir. Ketika dia menentang Islam, ada orang menentang dia pula, berkelahi, terjadi pembunuhan, mati dia kafir. Tapi alhamdulillah dia sempat belajar dan alhamdulillah sekarang dia buka pondok yang paling besar. Muridnya 65 orang. Tapi muridnya yang diantar ke Semenanjung ini berpuluh-puluh orang. Dan ada sebagian sudah balik yang boleh mengajar di sana. Di bawah dia ada lagi 5 surau. 5 surau di bawah riayahnya di daerah-daerah pendalaman. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Suasana di Sabah ini sebenarnya tapak untuk berlindungnya para pejuang Islam. Dulu sewaktu Darul Islam kalah di Sulawesi, Fahar Muzakkar diisytiharkan mati. Fahar Muzakkar tidak mati sebenarnya. Dia lari ke Sibu, Sarawak. Dan dia pernah kahwin dengan anak Taib Mahmud. Fahar Muzakkar ini banyak pengikut-pengikutnya pindah ke Tawau. Jadi orang Bugis dari Sulawesi pindah ke Tawau. Mereka datang sana, kerjanya tombak sawit. Kemudian orang tahu, ini yang tombak sawit ini bukan sembarang orang. Orang yang hafal Quran. Ustaz-ustaz, ulama-ulama, akhirnya mereka diberi peluang untuk bekerja di bawah jabatan agama, menjadi guru-guru agama. Jadi mereka ini peringkat awal akan bekerja untuk cari duit bagi kumpul duit untuk pergi haji. Setelah pergi haji, balik mereka cari duit lagi untuk buat kebun sawit. Setelah ada kebun sawit, mereka antar anak mereka ke sekolah. Jadi anak mereka banyak berpendidikan tinggi. Banyak anak-anak Bugis berpendidikan tinggi. Kemudian ada pula yang terjun ke bisnis, terutama bas. Jadi kalau dulu kita tengok bas daripada Sandakan, Tawau itu banyak kan dipegang oleh orang Bugis. Sebab itu saya heran kenapa kita naik bas free. Pendakwah-pendakwah di bawah saya yang 3 orang ini naik bas selalu free. Bagi makan lagi. Rupanya mereka itu anak pejuang-pejuang yang bawa bas. Jadi mereka ingin sumbang. Maka gerakan dakwah kita mudah, lancar di sana. Orang Bugis ini setelah mereka dapat kedudukan dalam negara di negeri Sabah, mereka menjadi pejuang-pejuang Islam. Dan mereka ini banyak menyuarakan suara-suara Islam. Di antara yang terkenal adalah Dr. Badrul Amin. Itu orang Bugis. Ayahnya mungkin pejuang Darul Islam. Dan saya banyak bertemu pejuang-pejuang Darul Islam ini di Sabah. Setelah pejuang Darul Islam berlalu fasa itu, maka datang fasa kedua, yaitu orang-orang Pakistan yang sekarang ini ada 4.000 orang di Sabah. Sebenarnya mereka bukan orang Pakistan, orang Afghanistan yang pernah menumbangkan Rusia. Jadi oleh sebab itu tubuhnya mereka kekar, naik gunung mudah aja, jalan kaki, tanggung kapet, jual dari rumah ke rumah di hutan Sabah. Ditanya orang Pakistan, pakai paspor Pakistan, tapi sebenarnya mereka orang Afghanistan.
ada jumlah mereka 4.000 orang. Dan mereka ini punya rangkaian perniagaan dari kota Kinabalu sampai ke Paitan Pendaraman sana. Bila mereka berniaga, akhirnya mereka kawin dengan orang penduduk tempatan. Perniagaan mereka atas nama istri mereka. Dan dari mula hanya jual kapet, jual perniagaan di pasar, di tamu-tamu saja, akhirnya mereka bikin kebun sawit. Dan sekarang mereka yang dulunya hanya pakai motor, sekarang sudah pakai Pajero 4-wheel, sudah jadi bos di sana. Nah, itu pejuang-pejuang Afghanistan masa lalu. Ada juga yang menyebut nama-nama kampung-kampung mereka di syarikat-syarikat perniagaan mereka. Selain itu, di Sabah ini pejuang-pejuang Moro. Itu kita tak payah cerita lagi, karena Tun Mustafa itu adalah orang Suluk. Datuk Tun Mustafa adalah orang Suluk. Jadi mereka membuka laluan untuk pejuang-pejuang Moro di sana. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hubungan orang Moro ini ataupun orang Suluk atau orang Tafsuk itu sampai sekarang tak boleh diputuskan. Walaupun ada Eskom, sekat laut, mereka tetap boleh tembus. Karena bagaimana mereka nak dipisahkan? Istrinya di Kota Kinabalu, suaminya di Horo. Kadang-kadang istrinya di Horo, suaminya di Kota Kinabalu. Mereka naik perahu aja jalan. Nah, kita yang takut. Nah, kita takut. Mereka biasa-biasa saja. Jadi kita perlu kembali kepada masa lalu, yaitu hapuskan pasport antara negeri-negeri ini. Seperti di Eropah sekarang kita pergi sana, kita masuk di Jerman, tak payah cop pasport lagi, masuk ke Itali, nak masuk ke Britain, tak payah lagi. Dia sudah satu tanah. Jadi patutnya kita kembali pada situ supaya hubungan kita mudah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perlu kita kembali kepada yang lama-lama ini, yaitu kepada sikap cinta sesama kita, berkeluarga sesama kita. Jangan hanya mereka ada keluarga Cina di Kuala Lumpur, menantunya di Manila, mereka atur perniagaan. Nah, mereka tinggal di Singapura, ada hartanya di Jawa. Jadi kita perlu lebih banyak ikat hubungan kekeluargaan antara kita dengan saudara-saudara kita di Brunei, di Singapura, di selatan Filipina, dan lain-lain lagi, supaya syiar Islam ini berkembang dengan baik. Para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di Sabah ini ada beratus ribu orang yang tak punya kad pengenalan, yang tak punya apa-apa dokumen. Mereka tak boleh masuk sekolah, mereka tak dibenarkan bersekolah. Tapi kalau mereka masuk sekolah, mereka jauh lebih pintar daripada anak-anak kita, karena mereka keturunan para pejuang. Mereka keturunan orang yang berjihad membela agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekarang ini kita buka pondok, kita buka pintu untuk mereka belajar. Mereka datang tanpa kad pengenalan, tanpa apa-apa dokumen, yang penting mereka mau belajar. Dan pengalaman Ustaz Johari Murad yang buka pondok Transit Hidayah di Kiulu, di sungai yang sangat cantik, di pendalaman, di bawah pohon-pohon yang segar. Murid-muridnya baik kebanyakannya anak-anak suluk yang tak punya kad pengenalan. Tapi dia bergembira berbanding dengan anak muridnya di Kedah. Katanya anak murid yang di sana jauh tinggi pencapaian yang boleh dicapai oleh mereka. Yang datang tanpa tahu tulis baca, sekarang sudah boleh baca kitab Arab. Baru hanya 2 tahun. Jadi saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya nampak masa kebangkitan Islam itu sudah dekat. Cuma sekarang kita perlu pemimpin yang boleh menyatukan semua umat Islam ini di bawah satu payung, supaya di bawah satu pimpinan, supaya Islam ini kembali kuat. Kita berpecah belah. Perpecahan antara kita sama kita terjadi seperti Nabi Yusuf dengan saudara-saudaranya. Hasil hasad dengki terjadi perpecahan bersama kita. Mungkin saudara-saudara mengatakan tak ada bukti. Saya membuktikan. Saya dulu bersahabat dengan Anwar Ibrahim. Minta maaf saya panggil Anwar sebab itu kawan saya dulu. Sanusi Jonet.
Sanusi Junaid ini dulu dengan Anwar Ibrahim, dengan Asy'ari Muhammad memimpin 3 gerakan. Asy'ari Muhammad memimpin Al-Aqab, Sanusi Junaid memimpin Semeri, Anwar Ibrahim memimpin Abid. Waktu itu ketiga-tiga orang ini orang yang menghantam DN yang paling kuat. Dan yang pertama masuk UMNO ialah Sanusi. Waktu Sanusi masuk UMNO, pengikut Anwar mengatakan Sanusi kafir. Sanusi bawa rencong pergi ke yayasan anda, Jalan Hamzah Kampung Baru. Panggil, turun di sini. Kamu orang Al-Abid semua yang mengatakan saya kafir. Kalau kita berkelahi, saya mati kafir, kamu mati beriman. Terjadi krisis antara Anwar dengan Sanusi. Beberapa tahun kemudian Anwar masuk UMNO. Sanusi tanya, bila kau jadi kafir? Satu hari saya masuk ke VIP room untuk mengirim barang kargo bersama dengan Anwar yang akan pergi ke Jordan. Kami waktu itu banyak pelajar di Jordan. Saya akan kirim ikan bilis, belacan dan macam-macam lagi kan. Kebetulan Sanusi masuk ke situ. Sanusi tengok saya bersalam dengan Anwar Ibrahim, setahun dia tak cakap dengan saya. Padahal dia sahabat saya. Itu menunjukkan ada persisihan batin antara mereka. Dan pada satu hari raya, saya, Ustaz Syahri Muhammad, Abdul Aziz Ismail pergi ke rumah Sanusi Junaid. Di rumah Sanusi Junaid itu Sanusi bercerita tentang kisah liwat yang dilakukan oleh Anwar Ibrahim di MCKK. Waktu itu belum keluar lagi kisah-kisah liwat Anwar Ibrahim. Saya waktu itu di Indonesia. Bila terdengar kisah liwat Anwar Ibrahim, ini pasti Sanusi punya cerita. Yang memulakannya itu dia. Bertahun-tahun sebelum itu, yang dia cerita pada saya, pada Ustaz Syahri Muhammad. Tapi kami tutup mulut. Tapi hari ini saya cerita pada saudara-saudara untuk mengetahui hakikat sebenarnya. Ini artinya berlaku perkara ini antara kita sama kita adalah karena hasad dengki. Seperti Nabi Yusuf, dia hasad dengki oleh saudara-saudara. Dia dicampak dalam telaga dan dijual jadi kepada Perdana Menteri Mesir, dan kemudian disempat dalam penjara pula sebab tak mau kehendak level. Angkara hasad dengki inilah kita berpecah belah. Jadi akhirnya mereka boleh bersatu semula setelah Yusuf didatangi oleh saudaranya untuk minta tolong. Mereka berdamai semula dan Nabi Yakub datang ke Mesir, membawa seluruh anaknya yang benci kepada Nabi Yusuf, yang waktu itu Nabi Yusuf sudah menjadi raja di Mesir. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya harap semua yang terjadi, baik yang terjadi antara Dr. Mahathir dengan Anwar Ibrahim sudah selesai sekarang. Dan saya harap lagi banyak lagi perkara-perkara lain, perpecahan-pecahan sama kita. Sebab kita ini sama Islam. Dan kita orang Islam ada hasad dengki antara satu dengan lain. Al-mu'minu baina khamsi syada'ida. Mukmin itu antara 5 musuh, 5 perkara yang dahsyat berlaku dalam diri mereka. Yaitu salah satunya mukmin yahsuduhu, mukmin yang hasad dengki. Angkara hasad dengki dah terjadi segala kekacauan. Dan sudah sampai masanya kita hapuskan hasad dengki di hati kita masing-masing. Hati kita bersama. Dan kita kembali menyatu sebagaimana anak-anak Nabi Yakub menyatu setelah Nabi Yakub Nabi Yusuf berkuasa di Mesir. Dan saya harap penyatuan semula seluruh orang Islam Malaysia akan terjadi. Dan kita ambil pelajaran daripada Nabi Yusuf. Inilah pelajaran yang saya harapkan. Sebab kita semua ada kesalahan dan tabiat orang Melayu ini suka hasad dengki. Kadang-kadang dengan saudaranya sendiri, kadang-kadang dengan jirannya, macam-macam. Jadi tabiat ini kita buang. Kita belajar daripada Nabi Yusuf. Kita belajar kepada Nabi Yakub yang berlapang hati memberi maaf kepada anak-anaknya, dan kita belajar kepada riwayat hidup mereka. Sebab itu elok kita baca surah Nabi Yusuf untuk dapat pelajaran daripadanya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya rasa cukup apa yang dapat saya sampaikan pada malam ini. Pertama, bahagian hijrah. Saya sudah cerita bahagian hijrah, dan kemudian tentang sejarah kebangkitan Islam di Sabah.
Dan yang terakhir sekali saya harap kita kembali seperti Yusuf dengan saudara-saudara menyatu di bawah satu payung, yaitu kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sekian, minta maaf apa yang benar dari Allah, yang salah dari nafsu saya sendiri. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Abdul Halim atas pencerahan para sahabat dan juga sedikit tentang pencerahan daripada Ustaz. InsyaAllah apa yang kita dengar perkongsian daripada Ustaz, sama-sama kita ambil iktibar dan intipati yang baik untuk kita berhijrah daripada yang baik ke lebih baik. Dan juga saya terasa kita di Semenanjung cukup selesa dengan keadaan sekeliling masjid di depan mata, kuliah tiap-tiap hari yang Ustaz Adi bagi tahu. Jiran-jiran kita beragama Hindu, Buddha, Kristian. Saya sendiri pun tidak pernah bertanya dan menjemput contohnya majlis keramaian agama atau InsyaAllah daripada saat ini, hari ini dan seterusnya, kita akan ubah daripada hijrah kita yang lebih baik dan yang sudah baik ke lebih baik, InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf, sebelum tu kalau ada jemaah yang ingin memberi sumbangan untuk saudara-saudara kita di Sabah, kepada pelajar-pelajar di Sabah ataupun saudara-saudara baru kita di Sabah, kita sediakan 2 tabung untuk pada malam ni, InsyaAllah, ataupun boleh bagi kepada Ustaz Adim sendiri. Kalau tak boleh sikit banyak, kalau tak boleh banyak lagi banyak, InsyaAllah. Dan juga saya menjemput pengurusi Cenderawasih 1 untuk menyampaikan sedikit sumbangan kepada Ustaz Abdul Halim, sedikit sumbangan untuk di sebagai kenangan Ustaz Abdul Halim pada malam ni. Terima kasih Ustaz. Okay, saya rasa majlis kita sampai ke setakat ini untuk malam ni. InsyaAllah makanan pun saya rasa dah sejuk. Saya menjemput semua jemaah yang ada untuk menjamu selera lah. Difahamkan ada 2 hidangan lah, dua buffet untuk malam ni. Jadi persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.